Sosiedade sivíl husu governu atu halo tratamentu hanesan ba sidadaun hotu iha setór saúde. Iha loron 16 fulan Dezembru ne'e, Konsellu Ministru aprova projetu diploma dekretu-lei kona-ba regulamentu no direitu hodi halo check-up saúde ne'ebé prevee ona iha estatutu titulár órgaun soberanu nian. Maibé Diretór Ezekutivu FONGTIL, Valentim da Costa Pinto, konsidera dekretu-lei ne'e governu halo diskriminasaun ba povu. Valentim mós husu governu atu tau atensaun ba kualidade saúde iha rai-laran, nune'e sidadaun hotu bele hetan tratamentu ho kualidade ne'ebé di'ak no hanesan. Ba ami ida-ne'e diskriminasaun boot hanesan hatete. Em vez osan ida-ne'e imi aloka ba hodi mellora kona-ba fasilidade sira, eleva kualidade be grau ospitál sira. Para ema hotu-hotu bele oportunidade bele halo tratamentu ba ne'ebá. Tanba sá mak ita tenke aloka osan ba ema balu ke hetan tratamentu iha rai-liur ho kondisaun di'ak liu, se ita-nia populasaun sira ne'e ita kontinua hasoru situasaun ne'e limitasaun, buat hanesan ne'e be ai-moruk la iha, fasilidade la iha, mákina sira avaria, depois sira bele hetan tratamentu, depois sé mak atu haree populasaun sira ki'ik ne'e. Hanesan ne'e, em vez be apoiu tan iha ne'ebá para be kualidade be sasán sira-ne'e di'ak liután, kompleta sasán sira hanesan ne'e para ema hotu-hotu bele iha oportunidade bele asesu kualidade tratamentu saúde ne'ebé di'ak liu, la'ós de'it ba be eis-titulares, ba deputadu, membru governu, para atu kontinua hetan priviléjiu. Ami hanoin, ami futuru, ami sei bele aproximasaun ho Komisaun F, atu bele haree, ne'ebé trata ba asuntu saúde, ami sei ko'alia kona-ba ida-ne'e para bele iha posibilidade tenke haree katak investimentu tenke barak liu ba ita-nia povu, la'ós ba grupu ki'ikoan. Tuir Dekretu-Lei númeru 44/2024 iha artigu 2 ne'ebé ko'alia kona-ba asisténsia médika no medikamentu hateten, membru governu sira iha direitu ba asisténsia médika, farmaséutika, sirúrjika no ospitál tuir klase ne'ebé favoravel liu ba sira-nia an rasik no ba sira-nia família, no iha direitu atu tuir ezame médiku jerál ka check-up anuál, no hetan garante liuhusi subsídiu estraordináriu ne'ebé selu iha prestasaun pekuniária anuál ho montante osan dolar amerikanu 10.254. Marito da Costa, Luciano Amaral, GMN.